te pūai hope e taʻata nei. ʻUa feruri ānei ʻoe e tōʻu taʻaiti ē, nō te Atua hoʻi tāua ē. Te rupe mau a te mau mea, e poietehia. Te fenua tō niʻa, i ʻō roto iāna ra ē. ʻUa feruri ānei ʻoe e tōʻu taʻaiti ē, nō te Atua hoʻi tāua ē. Tē piʻi nei te raʻi iā ʻoe, ʻua viʻiviʻi ā. Tē piʻi nei te tai e te pape, ʻua viʻiviʻi mau ā. Tē piʻi atoʻa nei te fenua, ʻua viʻiviʻi ā. Tē auē nei te huru noa nei rātou, ʻoe tōʻu taeaʻe. Tē auē nei te huru noa nei rātou, ʻoe tōʻu taeaʻe. Tē auē nei te huru noa nei rātou, ʻoe tōʻu taeaʻe. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, Tahiti, ʻia ora na. Nous avions Henry à la guitare et au chant qui sera au Taniparau tout à l'heure. Nous avons Sam à la guitare et au chant, notre chef d'orchestre. Nous avons Rigo, Eric. Je vous souhaite une bonne soirée et un bon show ce soir.